Pake senjata api. Cok, bosok bae kite agak. Aku tsunami. Lah basing ya. Buat bedil cucuk jadi. Yo, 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 yo. Yo, bosok. Yo. Yo. Dak pakai izin mereka. Yo, berapa ya? Dengan deh, kalau gitu. Yo, mana pasangan lu? Cik bae. Kurang ya gak? Salah ape? Kok due, tiga, empat. Sikok lagi. Lagi. Aku dem due. Putih sebe. Yo, pas yo untuk pengadang. Ngantol ke. Cerewet bener. Aku kena pala eh. Ni kan ni ngejak ngakak menjat akal lagi main ni. Apa rumah sih, Kak? Ni menjat akal bener. Apa rumah? Ayo, minta duit ke aku dah tu. Lime, lime, lime. Ayo, nak lagi. Ayo, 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 ayo. Nak lagi. Yo. Terabas. Terabas. Nah, kene. Ekar gede lime iko. Gede dah kan? Gede. 1000 boleh. Yang kongkol bae kita main demi. Tahu lah. Kalah, dak boleh modal. Ni dikit lagi. Ini banyak beno tadi, Kak. Iya, temen sikok. Cerewet ni. Woi, kita main yang lain be yo. Kita main singkling be di lapangan. Dulu kita sahabat, teman begitu hangat, mengalahkan sinar mentari. Dulu kita sahabat, berteman bagai ulat, berharap jadi kupu-kupu. Kini kita melangkah berjauh-jauhan. Kau jauhi diriku karena sesuatu. Mungkin ku terlalu bertingkah kejauhan. Namun itu karena ku sayang. Bersahabat bagai kepompong, merubah ulat menjadi kupu-kupu. Bersahabat bagai kepompong, malu minta menghadapi perbedaan. Yo main cepet dulu, iya, apa, iya, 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 lebih. Main lagi gawe kita, Kak. Minum tu ini, Bre. Main kayak gitu, Bre. Kapan ini? Lah, ada aja lagi. Milu, oi, kamu main. Awak milu aja, Om. Meng kamu nak milu, kamu megang, eh. Kami nak main. Jadi. Au, kamu kalah dulu, menak. Ayo, dak usah osom-osoman. Jadi, oi, penting main. Jadi, ayo, yang penting ajak pegang. Ayo, tuh. Pegang. Oh, pegang. Apa yang megang itu? Awas sama kamu cerewet. Dari sikap, Dek. Siko-siko dak boleh berdua. Ada cerita tentang aku dan dia saat kita bersama saat dulu. Tahu, tahu. Ayo. Madem. Dem. Menang juga. Lah, kapan giliran kami, eh? Kade kamu terus cerewet muka. Enggak, kan milu apa dah banyak kerasan. Lagu lah, kena marah. Itulah milu kan milu rasan wang bae. Dululah, aku lah ade HP, ku nak musik game bae aku. Oh, ngegame mak itu. Ade kartun yang budak tu ni. Ayo, Un, musik, Un. Musik yo kite. Sik nane. Musik lo tangga nah, oi, ade. Ayo tu main. Musik jugo. Main ekar be kite kalu. Main terentang. Tangkap lah deh main ekar. Main terentang, main kahit. Dah tu kite main bedil cucuk. Tos, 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 tos. Jadi, yo, jadi. Yo. Yo. Tolong lah. Au. Ayo. Kemana yuk, Hera? Geser lagi, oi. Ayo ngakak. Wong dah tejingok. Cuba lah mikak boleh. Dek, Mek, nonton ni kat kuda ni. Nah, Mek, oi, dek musik kamu, oi. Ayo ajak ku, oi. Kamu ke ai. Demi yo kite bosik weh. Masih ke bosik bedil cucuk ape kite? Ni baju lah kalu nak bosik. Nak balik be aku. Nak ngocak HP aku balik aku. Jual kamu be bosik kak. Mentang-mentang ade busikan baru, mana lagi busikan kite. Kite pengen busik yo. Busik yo. Busik yo. Yo, yo. Dah, yang slow puak. Untuk hapuskan semua sepi di hati. Ada cerita tentang aku dan dia saat kita bersama, saat dulu kala. Ada cerita tentang masa yang indah saat kita berduka, saat kita tertawa.